Shalom, Hor Samanginang. Selamat bertemu kembali di acara tahun di program ibadah minggu tanggal 6 Juli 2025 di minggu Patoluon dung minggu Trinitatis. Turpun ijamita dibuat sian buku ni Galatia bidu paono mamu kasihan ayat 10 sada atau las ayat lalu do topik ni minggu gabe tino panai baru atau menjadi ciptaan baru. Turpun ijamita boleh tajaha di kolom deskripsi sonon mahaturang di turpuk. Adong masa halak na tua-tua, pensiunan guru, nunga ma tua nasida jala sa minggu nai marulang tahun ma natutuon. Ganup umurna 10 tahun. Jadi marsaka ma akaya nakonna laho merayakan ulang tahun naturas naon. Jadi di hati nasida ma ahado hira-hira hadiah manangkado si pasangaton tu bapak nai di ulang tahun 80 non. Nah, adong masa halak siya na tonga-tonga nasida mangalihon saran buha mo tapadenggan motor ni bapak ina juga dangin na. Asadong mesti pakai na aduan nina. Nah jadi najolo memang tiki aktif do penasida mengajar. Nah tuon adong do motor na somal dipakai bana borha latu sekolah mengajar. Alai nunga sega be motori jala sonari ngaleleng be di pasobu monggop di gudang dang terpakai be holan bisitua nama. Di bonakan nyoma motor itu bengkel dipadenggan ma digati ma sudah spare part na jala dicat ma ulang budina baru mesinnya pe di tune up gabe hirana baru mesin motor. Motor yang tadinya hanya tumpukan besi tua di dalam gudang sekarang sudah tampak gagah dan siap dipacu mengaspal kembali. Nah di hari ulang tahun di pasaran nasida akan anaknya anak konyon motoron tu datutuon tersonggok majalah sonang masih tutu datutuon ala ibarang ibana motor kesayangan naik nga leleng be ibana pihak di gudang sonari gabi bagak muse jelanung mangul muse masina boy ma dipakai nasida motori muse. Nah tadi nama sonari latar belakang ni alasan si Apostol Paulus manuratun surat tu ruas na adong di Galation. Di tong Apostol Paulus tu surat na tu hurian adong di Galation marhite-hite lomas ni roha ala adong berita na bagaimana nung ngarara biaka parjamita gap-gap manang gembala-gembala palsu na mangguari dirina hala Kristen Yahudi. Hala Kristen Yahudion mangodol rikot ni hauduhon tu uhum na adong di pada Nairobi termasuk mamang ulah sunat. Idok nasida nasojari tagamun haluau nagok yang go soolo hita marsunat. Tidak ada keselamatan bagi orang yang tidak bersunat in halaki. Persoalan ruas di Kristen arung di Galatiaun dang sudi be halak Yahudi, arung do halak Yunani, arung do halak Arab, arung do akahalak nasian sukun asing. Sementara sunaton budaya ni halak Yahudi ton. Datung gabe paksaun ada ni bangsa asing, gabe ulah noton holan alani ugamo. Menjadi Kristen bukan berarti harus menjadi Yahudi. Nah, halak Arab nagabe halak Kristen, tetap do halaki mendalatun ada ni halaki sebagai halak Arab. Halak Batak pe mulo gabe halak Kristen, tetap do mendalatun ada ni habatahoni. Seleleng somaralo memang tuajar agama. Nah, tapi ada mahaturang ni turpu dison di ayat 11-12 dot sonon. Tadahamu ma balgani surat ni tangakku. Sude nari koroha di hasangapun di perdagingan manosa-nosa hamu pasunaton asa unang tanonna pangalelean siala silang ni Kristus inna. Jadi di do dia sepuluh si Paulus sendiri namang gurito suraton tanda nari kot situ tu ikon pasaton na hatana tu ruas Kristen na adong di Galation. Salalengon surat tu ruas na asing na ipasa si Apostol Paulus biasanya si Lukas tu manuraton. Surat tu Korintus, Huria Efesus, do Huria na asing. Biasanya Lukas yang menulis suratnya lalu dia mengirim ke jemaat-jemaat di sana. Alisa halion tu Galation langsung masih Paulus manuraton alana perluhian situ tu pasaton hatana. Secara spesifik Paulus membahas motif-motif tersembunyi sian aka pengajar-pengajar palsuon na mangguari diri naking halak Kristen Yahudi. Hati-hati ya manginang halak Kristen on diburu jala di penjarawan halak Yahudi do. Jadi aka parjamita gagapon naing memeritaun Kristus ali sekaligus dang olon nasi ditangkap. Bahwa carana memberitahu Kristus tanpa harus dianggap sebagai orang Kristen. Nah ini kan aneh. Sunat termasuk do uhum ni halak Yahudi. Jadi mulu diulaun nasida do sunat. Lapatan na udut do nasida tu uhum ni halak Yahudi. Gabi malu man nasida sian pangaleon. Do tak penyiksaan. Halak Yahudi do hami. Ay marsunat do hami. Inna laki metong mangelak kon dirina asurang tertakup. Nah dia 10 tolu di do songonon. Ay gari nasida Yahudihian dang dirado tipatiki. Alai naing dohamu tersunat di roh nasida asa dipuji nasida dirina marhita sian daging muna. Sedangkan nasida sendiri nunga Yahudi nunga marsunat aledang diulok kalaki patiki. Hape saya naing masuruan nahita marsunat. Naing doon pati dison ima pati na sapului. Unak kumanako unak kumangalaku unak kumangatidak kon naso tutu marado podong colma.
Ini tidak dikerjakan. Memang mereka bersunat karena itu tradisi orang Yahudi. Ale pati kidang iulahon. Apa sih suruh majol neng marsunat. Kan songon dia mah bahnon nama nurjol memang hitun aturan niada ni nasida. Nasida sendiri pedang iulahon aturan ni. Tujuan ni nasida ulah sara do manginang, yaitu pamer. Asa boy do dibarton nasida godang ni hala non Yahudi nang marsunat ala ni pakobeson nasida. Lawa tu Galatia sabulan di san saras salah na hala Yahudi hubain marsunat kira songon ni metto. Nah, pernah mungkin kita melihat pendeta yang selalu sibuk membahas beberapa banyak penganut agama lain yang sudah dia baptis, yang sudah dia murtadkan dari agama lamanya. On motivasi kangkuhan na idok ni si Pauluson. Gudang do sonarion memang di zaman sonari, aka pendeta na mandok, sikit-sikit dia selalu membahas pencapaian pribadi. Au lau tu NTT, au lau tu Kalimantan, lau tu Sulawesi, sehali mereka kairau 200 halak menyatakan iman langsung sa tiki sabor ini, dimana? Itulah yang ingin dikejar oleh para pendakwa-pendakwa ini yang datang dari mengaku-ngaku sebagai orang Kristen Yahudi ini. Nah, di ayat 10 di dok sonon. Alai dau masianau memuji diri, anggo sosial silang ni Tuhan Yesus Kristus, marhite-hite ibana do tersilang portibion diau. Jala aupe tersilang do marado pun portibion ini bana. Silangi yang menginang simbol penderitaan doi. Itu bukan simbol kasih, itu bukan simbol cinta, dang simbol ni holongi. Itu makan hidup Yesus manangi sila na yang menghihutonau di porsan masilang na. Lapatan na ikon radedo itu masih tawonon aka halak na yang menghihuto Kristus. Dakia dijanjion Kristus tu halak Kristen, molo dihuto kau sonang mengulum di portibion marso habe ribuan ina. Tidak pernah ada omongan Yesus bahwa orang Kristen akan hidup bahagia di dunia karena mengikutkan dia. Justru sebaliknya, mulu dihutuk kodo au, lubon dijol mamaho, buru dijol mamaho, takupon namaho, penjaraon namaho, bahkan pipa mate maho, holan alani gorhu ini bana. Itulah yang dijanjikan Kristus kepada orang-orang yang ingin mengikut dia. Nah, di si Paulus ison tersilang do portibion diau. Lapatan na Paulus sedang mangul menghitun hagion di daging be. Paulus tidak lagi mengejar kenikmatan dunia sebab dunia ini sudah mati tersalib baginya. Dangi bena di igil ibana. Holan Kristus sajo namana adong dipakirimon ibana. Jadi do ibana mesti tersilang doa marado pun portibion ninna. Lapatan na apostol Paulus pe nunga mase gudang marukil manaon hasin ni roha manaon si taonon ala di Kristus. Ala ditula ibana portibion gabi terpenjara me ibana. On masih ada bukti hauduhun si apostol Paulus su Kristus. Kalau mau berbicara seberapa setianya seseorang mengikut Kristus, Paulus nunga sampai masuk penjara. Hona pasak pastap, hona licing-licing, hona cambuk, malay-malayan, ngali-ngalian, hurang adope. Alay dang dengabe pagi joko diri banalani. Nah dia 15 tu 16 tajamai do sonon. Ay manang sian haja hudion dongan, manang sian hasipe lebegion, dang mahuway ikon na tinopanay baru do. Jala dame ma dohot asini roha tu saluhut na marangehon ruhut si songoni. Nang tu Israel ni debata. On managabe inti ni hatan si Paulus wala Galatia. Marsunat manang sumarsunat, Yahudi manang si pelebegu, dangin na manutuhon malua manang dang jolmay. Dang na mangulahon ritual manang ruru ni ugamu na rikot na ikon ulahon oton. Ala ikon dogabe tinopanay baru hita, lahir baru atau menjadi ciptaan baru. Tudos mo songon ilustrasi motor na di awal jamisan sinak nangi. Molo na ido na tinopanay baru, lapatan na adong hamu bahon, adong na baru na boy berengon siya dirina, dang siyan fisik ale siyan rohani, ima pagkatayon dohot pangalaho, jala kahala na mangulahon on mana nadapotan dami dohot asini roha siyan debata, jala on mana tutu di do Israel ni debata. Maksudnya begini manginang, Israel adalah bangsa pilihan Allah. Di masa sinis Paulus, dahunan Israel benaido na bangsa pilihan Allah. Semua orang, bukan cuma Yahudi saja, tapi semua orang yang melakukan aturan ini, mereka lah yang disebut sebagai bangsa pilihan Allah. Ima Israel ni debata na sonorion. Ima na mangulahon, sude na idot na debata. Ayat 10 pitu di dot sonon. Dukon ni unang mapola disusai agia iseau, ay hupabuahod do akatada ni bugang di Jesus di dagiku. Nah, ni si Paulus di son, unang arong naman persoalhon ha porsyon na tu Jesus. Ay pulay ko sampai mabugang dahing na manaw na kasilising-lising, manaw na kacambuk, manaw na kapenyaksaan da doa kana asing ala ni haporsiyan tu Jesus. Dada sada ilan anggo akatan da bugangon. Alay isada tanda kehormatan doi. Alana sinon mata kastaboto hasatian ni si Paulus mangihutun Jesus doa mamaritaon barita las ni roha. Nah dia seplalu sebagai penutup di kulimana sonon didongani asini rohat ni Tuhan Yesus Kristus maton di muna ale sa luhut dong ale akadongani na bana. Nah salam omma sada salam panipulis yang si Paulus di suratna asa saya didongani Tuhan Yesus na sida laho mamangarang-rangi aka pangajarian na ratu na sida asa saya unang gabi lilu na sida siya lagudang ni pangajarian na ratu na sida marguguman na sida ruas na Kristen na arong di Galatia laho mamilit akadiro ajaran si hutunoton
dia do ajaran si tadi konaton. Nah jadi sian jemi taon adong matolu si pasaha tu hita na parjolo ndara na mangulahon manang tradisi na rumiko di ngolonon alai hamu boni rohaido. Disukun halak parisi matu Yesus. Guru nami dia do pati raja sian nakapaceki. Dia do na paling utama sian sude paceki. Dia Yesus ma haholongi Tuhan de batam sian nasa atiatem sian nasa hosam do sian nasa roham. Iro pati raja jala parjolo. Pati padua hona dos tusi si haholongon mudo dongan mi doson dirim. Jadi artinya manginang riko do na mangulahon alai rumiko do na mangkaholongi de bata do makaholongi dongan jolma. Dang adong lapatan na taulan sude aka aturan juga mo molodang adong holongi roha di hita marado podonga jolma ay parangei parbue ni hapor siaw doi si parbue na do tarida songot dia aslina sada jolma nana paduahon tarida do tanda-tanda ni hala nang mangulu di ngulu na baru marasing no manginang hala nang gabi tino pana baru tu hala na asing jala takasu tarida siat pangalahona ndada tanda na mabugang songon si Paulus betandai alai tanda-tanda na sienton di perbadia na matong ima tanda ni parbue ni tondi akadia mai holong do las ni roha dame do lamas ni roha habasaron habasaon haporseaon halambohon dohot hatongamon dibereng hala do tanda-tandaon di baga sendirita imana tarida sian pakatayota ulauta do sakani rohata na patoluhon bermegalah hanya dalam salib Kristus di portibion na manginang marulu bado hala nang gabi nomor sada marulu bado hala patuduhon hasangaponna hamalaonna halobianna dengan do mulo adong memang prestasi na wita patudu tu halak aledang boy prestasi palu kita sin hamatean silang ni Kristus siro na gabi kebangga tu hita molo margogo jala satia do hita mamorsan silangi dingulutta rasi rasa mata hita jala otta mapas-pasu sian debata ima hasisani dosa holong na manotong do tahanguluan na surasuda sian debata. Jadi atas songoni manginang bahan jamita na buihu bagyo kami sadarion saanggia maboyon mangurupi hita to kadongan na nang mangaradehon nas jamita tu armingon di batama na madongan hita saluhna mauliate.